Manna hagiirsiiseemmo yee hoogoommo, xaa geeshsha afi'roommokkihu mittu manchi no. Isino umo'yaati yii manchu. Dhaggete. Duuchu manni dihatto ikke? Ati kayi lame mancho abbooti. Xeena xooqe daye atera sabba naqaahanno. Xee'naa base heedheenna atera yeenna atee ledo xeenu ganaa. Macciishshamaaho? Mittore amadi. Umokki afi'rittokki manna assooti. Umokki asse afi'ri. Umokki ayirrisi. Mannu baxillira yite umokki de'ooti. Hagiirsiiseemmo yite assattori angakki goofino barra xeenaho gulgu'lino hookkichi gede doogo noohe xabbooti. Lede yeemmo, umokki asse afi'ri. Atera atenni aleenni hasiisaasihu dino. Umokki afi'rittorooti wole hasattohu. Kawii sae coyi'ra keeraanchimmate danchateni fiixi? Macciishshamaa? Ane woleho kuloommokki haja atera calla kulohe? Mitu mitu isinni iskiroolle assite sa'e ka'ino. Mada rakke hurtaakkihu mayiraatiro afoo? Mada kissawori qarrissaa daafiraati. Ise callano dikkino. Madi'ni barrinni roore kisi'nanni barrano lowo geeshsha dhibbahooti. Madiissawo boode mannaati. Kisaahu lowo mannaati. Hursaahu isi hakkee geeshshaati. Mayyaammoraati lawi? Tenne madiissaahunna hattee mada kisaahu gafi'no baattora hursa nafa hoogittoro madi'noha kissooti. Ani assattota buuxoommohura. Leellishie. Leellishi eeggate. Hakkano kawano hoolte duudhe amaddinoe umi'yati. Woleho iilleemmo yaanni ane teete hawoommote. Woxu wolqate jiro''oo hamaandete. Hatte basenni hige danchumma amaalate. Leellisheemmo yaanni hawoommona ane teete leellishi eeggate. Leellishi ane teete. Hoolie ka'a ani busheenna seejjo'ya adhantaani? Ani mullu hee're diwoommohu ga'a ayirrinye aannoeni? Ille'ya oommohu ga'a diaguraae ballicha yaate? Leellishie balaxxe eeggate, umi'yara hee'rate. Leellishie. Lowo diro fule ba'noha wole manna hasanni, mulla basera jajjaraaha la'a halchoomma anenni. Wolu yaaddo tire tiraa hoongoha hakko mancho, wolu raare hidhe raari woyte hidhaasiha hooginoha hakko mancho, lowo manna minesi gashshino xa doogote galaaha hakko mancho, kaa'li waro fiixa xa hoogi woyte assinoesiha allaggicho, wirri yee isi soote layirona leellishisi hakko mancho, leellishi anerano. Xawoho bunshensa anfe egenninoyikkiri, giddonsa baaru geeshshi xagarro noori jilinke manni bushu, albaho ofollino teennicho hoolaahehu kinchunniiti. Ise calla yaa badhete buko hoolahera mokkollicho horoonsi'raati. Hay manna, ani insa xagarro afoommo. Kayinni dijaddeessinoeri. Isino berote rosa hooga'ya. Teenniicho kinchu gane hooliehu ane alba gannoe yee amaxxote hoolaahu amara'ya. Buko mokkollichunni hoolihu badhe'ya gannoe yee bukote ba'no uduunnikki yee mulqe mullicho harisaaehu amara'ya. Hay ane! Ati kayi habbooti. Daae yaahera nafa hanqafihehu baalu baxillaancho dikkinona. Diseedeemmo. Aneta kaoommo. Anera dhiwaaehunna normaale kaameraati halaalanya coye kultaae. Yesuusi umisi giwaa'neha baxxe yiinohu konni coyira lawaae. Baxaaehu bushe hee'reenna biinfille kulaae. Giwaaehu kayinni bunshe lae xonaae. Xonnoe yee ofolle wi'la agure xonie base biifisira anella la''aa. Giwaaehura lowo ayirrinyi noosi. Macciishshamaahu isira wona loosu dinosi, anella harunsa. Isi anera hincilaallote. Bunshe'yanna biinfille'ya isi aana layi'reemmo. Konni daafira giwaaeha baxeemmo. Ki'neno giwaa'neha baxxe. Baxaa'nehunni roore halaalanya coye isi kulaa'ne. Hatte saatera awu afiinni dikulaa'nena hanqa agurtine kuli'ne base biifisiralla noo'ne. Aneta kao. Ani hexxoommo Maganunni. Ee hexxoommo. Lowo diro sammi yee, lowo diro heeshshi yee, olaa eltuura wolqa'yano woxe'yano ee. Ani, ayi ani, qawaattoe anga xissitue yee cuukkanninna xagisanni, sabbuu kaddoe lekka turtue yee hayishshanni, lowo diro heeshshi yee hee'roommo ani. Anja tunfoehura ane ane agure isi afoofoommo. Baddalloehu iso ikke hee'reenna ani soroommo maarie yee lekkasira uwoommo diro dihawoommo. Darbata adhinoehura seemma'yano oommo. Ani, ayi ani, kuyi ka'a kayinni agattooti attoonni. Daannohu noona mittu barri isi assie garinni qolanno. Ani bado diqoleemmo, roorrohu noona bado qolate anenni. Xaano naqe hexxeemmo Maganunni.